Sziasztok, barátaim, Hajka Bajk, Lawrence vagyok. Hello, Kövisan, Szörúci, Lawrence Tui. Well, Rituian Hangoi, de Rowan, Ari Ford, i Kastas, Abesiniog, a Gap, Gwneud y Gwaith Amchwil, a Gap, Tui, Tau Tier, Gydoriaeth Cymraeg, Gan y Canol Oesoi. Reit. Well, be dwi wedi bod yn gofyn, ydy, ia, dyna ni, Kastas, Tui, 1.3. Ia, na chdi. Traeth. Ia. Ia, felly mae'n rhaid i fi dylun hynna y llwybeth. Dyma'r afon. O, neis yndi. Wel, a beth yw dwi jyst mynd i checio be yn union a mae'n rhaid i fi checio ar y ffôn ac yn y blaen. Ac, reit. Aros y munud. Efo calendar. Dyma dyna. Ia, fynd i Aberlluniog, Llangoed. Gallan Telenor Pancerdd. Ia, na chdi. Gallan Telenor. Ydy enw bardd sy'n chwarae telen a gafod gwrthod fath cynnyn. Achos yn ôl blwyddyn 1994 oedd Cymru, bydden Cymru, wedi gwthio yn erbyn y ungon o marniad. A dyma be dwi yn gwneud y gwaith ymchwil a gafodd dwi dod hyn. Ac rhywle yn y coedwig oedd yn maes y gad agos wrth y castell. A mae'n posib bod yn y coedwig hwn ac yn y maes oedd y Cymru Cymraeg neu hen Gymru na Cymru canol oesoedd wedi ffrio ac yn gwthio yn erbyn yr Almaniaid ac oedd yna talen nhw yn enw gallan talen nhw Pancerdd ac oedd hwn wedi cael ei ladd gan yr Almaniaid pan achosi dros gwrthod fath cynnan Brenin Gwynedd ar y cofnod y canol oesoedd. Ia, felly mae'n rhaid i fi ddol yn y llwybr hwn. Llwybr eitha lwyb, mwd ac anoia ac cwpl o eira. Reit. Fyma ydy afon ac yma hefyd afon ar y llaw arall. Ac o, dwi'n da, mae'n un eitha oer iawn sy. Wel, mae'n rhaid i fi fynd o rŵan ydy. Jyst tri a fynd o castell. Fe oedd y gorfod bws a fod yn pwyntio at y fi. Ond dwi'n meddwl mewn hwnna, achos dwi wedi gweld y cysio yma. Ond gwrs, mae'n rhaid i fi bod yn dorog y falus. Ia, dyna ni! Dyna ni! Cyrdataca! O'r Cyrdataca stwff! OK. Reit. Dwi'n gofio bren o rwan. Dyna ni. Dyma'r lle. Coedwg y gyd. Fel arfer, oedd y castell hwn yn castell Gymraeg gan hytrach na castell Normaneg. Neu, mae un yn posib bod oedd y Normaniad wedi adeilad be maen nhw'n galw Morton Bailey. Waw! Mae'n yn eitha lle hanesydol dwi erioed o wedi dod o blaen. Ac mae'n well na dim byd dros aros o'n porthidwy bod tro. A mae'n rhaid i fi bod yn diolchgar i Sally Harper wrth arwain fi ar ei ffwrdd i fyma. A gweld e fi a dyna ni. Dwi anna cerdded o'r reis sydd ymlaen. Fe mae gentyn nhw coedio bach i gyd ar y gwmpas y lle. A dyna ni, a bod coedwg y gyd, dyma'r acasaeth ei hunan. Dwi'n meddwl, os ydy yn wir, ond ie, mae rhaid i fi dal i dyna ni hwn, ah! Dyna ni ddol, ie, iawn, sti! Reit, mae rhaid i fi stopio ar y godau rwan. Nach dyfod yn y brandau.